Ассаламу алейкум, хьоме вежарий, йижарий. Тахана, здравствуйте, друзья, если для русскоязычного населения. Сегодня у меня в гостях Супьян, житель селения Сержан-Юрт, мой земляк. Мы сегодня как раз обсуждали вопросы, которые были затронуты в предыдущих роликах. Да, мы по камере проходили. А вот сегодня мы можем услышать мнение непосредственно обыкновенного, простого жителя, что он думает насчет национальностей, хорошие, плохие они, или какие необходимо соблюдать требования не только другим национальностям, но и нашим национальностям нохчего. Он мог это. Твое мнение какое? Вот наше село, как взять за пример, Сержан-Юрт, сколько у нас здесь наций проживает? Нохчо, грузинаш бу. Сколько у нас примерно наций? Давай попробуем на пальцах посчитать. Грузинаш бу. Грузины у нас есть. Ӏанди бу. Ӏанди. Суьйли бу. Суьйли — это как можно подразумевать? Суьйли — это дагестанцы? Дагестанцы. Общий. Да, общий. Там дагестанцы. Аварцы, да, да, кумыки. Аварцы, аварцы, да, разные. ТӀаккха чохь нагайчи бу. Нагайцы. Нохчий уча бу бах царна. Да. Жуьгти есть? Жуьгти бу. Жуьгти. Стопроцентно. Евреи. Да. Оцу хьана оцу ша валлалц ша приёмный валийна ву ша. Алара, дехьа юкъара ву иза, ша приёмный валийна ву иза, ву ша алара, ша жуьгти ву алара. А вуй хӀуманашца, цуьнан хӀуманашца вуьшта хууш дай. ТӀаккха цуьнан доьзал ца хуьлу жуьгти. ТӀаккха хӀинца мне понравилось, что мы с тобой до съёмок ещё разговаривали, твоё мнение, что независимо от национальности нужно признавать территориальную целостность той или иной нации. Вот насчёт этого, на территории Чечни или Дело, например, отношения. Сиржа-Эвлахь хьо республика, например, ша вегга бу ала дезаш ду, ша вегга. Например, цхьа гӀурт баьлларг доккху цхьа, цхьа гӀурт баьлларг доккху, я цхьа ледарло йоцунгара, он я кхин йоцунгара, цо ахь цунна бух хьакегийчи, и нохчий ца хуьлу. Ас кегийна, Дела Къуръано ду, цӀена бакъ, тохку буквально ас кегийна бу, гӀурт тӀаьхьа а ваьлла. ТӀаккха цо до дӀахезачу хенахь, до Россия дӀахезачу хенахь, чечен. А цигахь волчунна ма ца хаьа, суьйли вуй ца хаьа цунна, хӀара Ӏанди ву ца хаьа цунна, я кхин вега ву ца хаьа. ТӀаккха цара дахьа хьовза до, дахьа хьо чечен олу цара. Печать чечен тухуш. ТӀаккха Россия вай ца дезаш нах бу, кхин беш бу. Со армехь хилла, кхечанхьа хилла, цхьа цунаш тӀехь бакълуьйш лаьттачехь, бакъ дац и бохуш хӀуманаш хилар. Хетий хьо? ТӀаккха иша а хилар, тӀаккха и оцу нахана, цунах чечен олу цара, и тучу диш доккху гӀуллакх. ТӀаккха цундела нийса муха хир ду вай ша вега ву аьлча, ша вега ву. Эхь хета оьшуш дац, да? Не надо стесняться своей национальности. Ша вега ву, и всё равно рано или поздно гучуволуш ма ву. Рано или поздно юртахь кегий долуш хьайбахь. Ца хаьа и хӀуманаш. Так и чеченцев же не притесняют другой национальности. Нет, хӀинца нохчий вуй, нохчий хӀокху чохь 60-70% йина йолу преступление шен кхечу къомашна ма ю, хӀокху чохь Ӏаш бу. А дӀахезаш дерг чечен вара, нохчи. ХӀунда аьлча вина а ву иза, да суьйли ву цуьнан, я Ӏанди ву цуьнан, я грузин ву цуьнан, я кумик ву цуьнан. Например, сан ненан шича вуй, сан ненан дейша нагайшкахь марехь хилла. Сан ненан шича нагайца ву, нагайца ву. ТӀаккха всё равно шен хӀуманаш дукха цуьнан нохчашца царна. ЦӀена нохчийн мотт буьйцу дуй? ЦӀена нохчийн мотт буьйцу цо. ТӀаккха цо къамел муха до? Хьаста къамел деш ву, чохь бистхуьлуш Ӏаш. Цо хӀун бах? ХӀунда аьлча Сиржа-Эвлахь бархӀ, исс стаг, 10 стаг вара бах, 12 стаг вара бах, цхьана цхьана заман чохь тӀам тӀе вахана. Цхьана тӀом бу. Шайн деда, шайн да, иштта деда, цуьнан да, уьш бара бах цига бахара цо, цо дуьйцуш ву. ТӀаккха ас бах, тӀаккха нохчи вара цу юкъахь цхьа вацара бах. Кхетий хьо? Ва заза гӀо йоккха Сиржа-Эвлахь, тӀаккха цигахь ваха, кхин цхьа а яхьа ца хилча, кхин цхьа а ца хилла те? Всё равно ненависть ю цуьнан. Ас и суна кхидӀа мича, суна мича дӀахийна хаьа хьуна. Вай, юьхьа деш юкъара делахь къинтӀера. Вай Сиржа-Эвлара, официальный данныш вайн вовшах 100 с чем-то фамилий суна карийна, тӀам тӀе вахана вай. Вай, Великий Отечественный тӀом бу-кх вай буьйцуш берг. А вообще-то около 300 Сержан-Юрта. Я сегодня нашёл больше 100 фамилий, которые были в Великую Отечественную войну на войне. И есть данные, что их больше 300 человек. А я вот этот момент хотел уточнить, то есть, чтобы все услышали, что я за тебя это скажу, чтобы сформулировать на русском языке, а ты уже правильно или неправильно скажешь сам. Независимо от национальности, своей национальности, стесняться нету необходимости. Даже у нас здесь в деревне, как ты говоришь, живут разные национальности. Б, нужно признавать, что ты живёшь на территории другой нации. Хьуна хьо, тахана хьо республика, Чеченский республика ма яра, любой метте дӀакхайкхича, схьакхайкхича Америка Чеченский республика ю. Да. Хьо чохь Ӏаш нохчий бу, кхин бисна ша берриг Ӏаш нах бу хьо чохь. Суьйли-муьйли массо а къаьмнаш ду хьо чохь. Оцу хӀора стага просто диц ца дезаш дерг хӀун ду? Вай тайпан хьажа вирдехь ду, вай тайпан Ӏовди вирдехь ду бохуш. Ма къаьстта, ма хаоьйту дас-нанас. Иштта вай тайпана хӀорш ду хьуна аьлла хаоьйту цара, всё равно рано или поздно хаа ма хаоьйту цара. Да. Хаийтина меттиг ю кху чохь. Да. Цхьа накъост ду, масийтта шарахь ша нохчо боху лелла, хьан делахь бах суьрташ, ша-м суьйлий ма хилла бах суьрташ. Вас бахьа вега ала дара, бегӀийла ца гӀерта, баьӀна со сайх безам валахь. Хетий хьо? Хьан сайх безам валахь, со кхуллуш верг хир ву хьуна. ХӀун дера хьо? Суьйлий ву бах. Пан муха бу, значит, ша оцу хӀора тагана ша Чеченский республика чу Ӏаш хилар диц дан дезаш дац, Асланбек, хетий хьо? И диц дан дезаш дац. ХӀара Чеченский республика юй, Дала мукъ лахь, бакъо любой хӀуманна тӀехь толор ю, бакъо толор ю, кхин дона аьлчи, хӀара нохчийн къам а, хӀо ярташкахь бу нах цхьа, муха аьлла цхьа, ца безаш, вахта а ван гӀерта, Ӏедална хьалха, Ӏедална хьалха а нохчий денал долуш къам дуй хууш, яхь йолуш къам дуй хууш, гӀиллакх долуш къам дуй хууш, боьрша къам дуй хууш, хетий хьо, комаьрша къам дуй хууш, и цхьадолу гӀазкхийн Ӏедал вай цхьа жима давить дан гӀерташ дац иштта, цара аьлларг бакъ доккху цара и, оцу кхин къаьмнаш, хӀунда аьлча гӀазкхичунна вайначул дика хаьа и мила ву. Ша дерг ма хаьа цунна. И хӀумаш хууш ду цунна. Сан дог эшнарг хӀун ду хаьий дуьнен чу, Делан вахь доьшна долчу, Делан Къуръан долчу, нохчийн къоман тӀехӀоьттина лийр волуш тахана хетий хьо? Нохчийн къоман тӀехӀоьттина лийр волуш ма ву со Делан Къуръан. Суна нохчийн къам ца дезаш волу стаг суна ца веза, и сан мостагӀа. Сан дуьнен чохь ницкъ кхочуш бахьармехь, оцу нохчичун, сайн вуй хууш нохчичун дуьхьал ваьлла, кхечу къоман гӀолла махкахь валахь, юьртахь валахь стаг вуй, цунна дуьхьал вер ву. Хетий хьо? Цунна дуьхьал. ХӀунда аьлча цара лелош долу хӀума суна гуш ма ду. Хьажал тахана массо а хӀуманна тӀехь Ӏедал белхало велахь, хьаким велахь, кхин велахь. Вала, хьан деши вара делахь а, со хьуна ма хаьара, хӀума диц ца далийта, дагадаийтар гӀерташ вара со, и дӀадолийна вайшимма къамел дуй. ХӀоранна, хӀора къамо, то есть если каждая национальность будет понимать, что она находится на территории гостеприимной для него народа, то есть если это кумык, аварец или кто-то, если он живёт на территории Чечни, если я правильно понимаю твою мысль, то они должны признавать, что они живут на территории, а не пытаться замаскироваться. Признавать, что они живут на территории, и соблюдать его обычаи, законы и правила. И это касается не только других национальностей в Чечне, но также касается и чеченцев в другой стране или республике, или, я не знаю, континенте. То есть, если живёт в России, то он тоже должен соблюдать, независимо от того, что он чеченец, эти все обычаи русские, скажем так. Русские законы так и так, но ещё имеется в виду и обычаи, и традиции русских. Асланбек, да. Также и не только русских, чтобы не сложилось мнение, что я сторонник, у меня есть там своё мнение, кто русский, кто еврей, кто чечен. Но справедливость должна быть прежде всего. Со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, шаьш Ӏаш долу къам дац хӀокху республике, ца карахь даржа а дац, кхин ма а дац. Просто шен цхьа ца безамаш буй, уьш бу суна новкъа. Чеченский республика чу Ӏаш ву и стаг, кхечу къомах ву и, шен мохк болуш стаг ма ву цхьана. ТӀаккха хӀинца шайн тӀе гергара нах оьху царна. Хьалха Советский Союз долчу хенахь ца эхира царна тӀе уьш. ХӀинца йо, аьлла. Ткъа бежа ву кхузахь. ТӀаккха кхо-диъ шо хьалха дара, иштта диъ шо хьалха, кхо шо хьалха веана. Ша Ӏаьнди ву бахара цо, цхьана Ӏаьндичун ков деш вара кхин, аравала ден-ден хьалха цхьаьттаг боху. Веххара цхьа, со хьан тайпана ву, ца гергара стаг хьо бен вац боху. Хетий хьо? Дела дӀа ду, цӀена бакъ. Цо бахара кхин, тӀаккха и боху со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, вай къам дац цхьа, чохь вай нохчийн къам кӀезиг ма дай республикехь, ма дарра дийцича. Чисти нохчийн къам кӀезиг догӀучу, кӀезиг бу уьш, масийттаза къомах нах богӀучу. И простой пример ю иза, и тхан леташ долу бераш дац бойцы. ХӀокху Сиржа-Эвлахь даьлла время нах а беллах суна. Оцу нохчийн бераш выиграть дича ца лалуш. Ас цу тӀехь мел тонкаш лело хаьа, стаге Дала хьенех со лохана леттера, аьлча, стаге хьожуш со цуьнан дагахь иза цуьнан вид яц цуьнан, да, муха аса принимать до те цо и. ТӀаккха оцу хьан бах, дӀаяьккхина да, и ахчанаш луш, еш бан йиш яра шен. Нохчийчух леташ волу стаг догӀу цхьана харжа харжа, цо эшор верг вало бах. Хетий? Доцчехь ца лалуш дуьйцуш ма ду цо вай. Вай хӀинца вай ролик чу кхоьссича комментарийш яц, уьш хир ю хьуна. А вот комментарии будут такие. Именно чистокровные нохчо признают то, что мы сейчас говорим. А вот эти затерявшиеся среди нас нации всё равно начнут говорить своё. То есть вот я правильно понял тебя? ХӀинца хьаким хӀотто. Например, хӀинца оцу чохь Сиржа-Эвлахь хьалоцур ваца хьаким хӀотто, кху юьртда хилийла, я кхин хилийла, я зам хилийла. Ахьа нагахь санна аса вига а вигина, оцу цхьа кхечу къомхо стаг дӀахӀоттийча, цуьнан дог ойла санна кхечу кепара. Сколько ни корми, волк в лес смотрит, олуш ду. Дуй? Да. Делан Къуръано ду. Да. ТӀаккха оцу гӀазкхичо хӀунда ца ло и даржа? Например, таханлерчу дийнахь со вига а вигина оцу, ахьа со хӀинца Краснодарехь служить йина ву со, ахьа вига а вигина со дӀахӀоттийча, суна цо ло. Командир отделения ло цара суна должность. Хетий хьо? Замкомандир взвода, гӀазкхи, пример боху аса, хьажал. Нохчий хила мегаш ю. ХӀинца оцу Россия йоккха пачхьалкх ю вара, вай йоккха пачхьалкхехь. Серьёзно болчу меттехь гӀазкхи боху. Нохчи вон доцигахь, я кхин вон доцигахь, суьйли вон доцигахь, вон вацигахь. ХӀинца как раз чукхоьссина ролик, Стерлигов бохуш цхьа миллионер ву хилла. Цо ду дуьйцуш: «Надоели эти чеченцы. Куда ни глянешь, там то в Думе чеченец заседает, то везде все должности, всё захватили чеченцы, кавказцы», бохуш дуьйцу. Но раз уже ролик сейчас ближе к концу подходит, основную мысль мы с тобой раскрыли. Мы не призываем к каким-то национальным розням, разборкам. Просто пытаемся сказать, в том числе и своему народу, своим жителям. Нужно уважать другие традиции, другие нации, не стараться их изменить, скажем так, имея свои примитивные знания об этом народе, его истории и тому подобное. Что сегодня происходит, по нашему мнению, в нашей республике? То есть все, кто среди нас живёт, которых мы приняли искренне, с чистой совестью, которые сегодня ассимилировались настолько, что мы не можем их отличить, кто чеченец, кто даргинец, дагестанец, там, или другой любой нации, в том числе и те же евреи. К евреям у меня особое отношение. Так вот, эти все ассимилировавшие народы должны были бы по логике вещей признавать, что они ассимилировались и что живут на территории чужой страны, чужой республики. Не стараться изменить нашу историю в угоду своим национальным потребностям, независимо от вашей нации. Поэтому Чеченская республика, которая, как сегодня называют, да, по-чеченски называется Нохчочуя, Нохчо республика, всегда была, есть и будет, независимо от того, кто думает. И мы с Супьяном, и то, что независимо от того, что думаете вы. История, она одна, непогрешима, на всё воля Аллаха, всё в руках Аллаха. Дала аьтто бойла массеран вукху. Хьо мархий баттахь марханаш къобалдойла шу массеран. Дела реза хила ала луур ду суна Супьяна. Кхо-диъ дош аларна, хӀокху тӀехь вай ролик жима йо дӀаяхна.